Mair Elliott. Mae Mair Elliott wedi defnyddio ei phrofiadau ei hun i fynd ati i ymgyrchu am wasanaethau iechyd meddwl gwell i bobl ifanc yng Nghymru. Yn sgil ei hawgrym hi, fe wnaeth ITV Wales gynhyrchu rhaglen enillodd Whopper BAFTA ynghylch gwasanaethau iechyd meddwl i bobl ifanc. Darlledwyd yr rhaglen yn Gymraeg a Saesneg ar deledu oriau brig. Ar ôl ymgynghori a dros 500 o bobl ifanc a'i teuluoedd, fe wnaeth Mair lunio adroddiad yn cynnwys 10 argymhelliad i wella gwasanaethau. Bydd Mair yn ymgyrchu i gael gwared ar stigma ynghylch materion iechyd meddwl ymhlith pobl ifanc, ac mae hi wedi gwneud i bobl ifanc eraill deimlo ei bod hi'n iawn iddynt gyfaddef os byddan nhw'n wynebu eu problemau eu hunain. Martin David. Mae Martin yn teimlo'n angerddol ynghylch cyfartaledd, amrywiaeth a hawliau dynol, a bydd yn defnyddio'r anger a'r dyfal barhad hwn i arwain newid. Mae Martin yn ymgyrchydd sy'n barod i godi ei lais ar ran pobl ifanc, ac yn enwedig yr rhai sy'n ystyried eu hunain yn lesbiaid, hoyw, deurywiol a thraws. Pan oedd yn 17 mlwydd oed, sefydlodd fforwm ieuenctid LGBT i geisio helpu pobl ifanc ar eu taith o fod yn laslanciau ynysig a dryslyd, i fod yn oedolion balch a chyflawn. Mae Martin wedi gweithio gyda Barnados Cymru i gynhyrchu taflen o'r enw Rhyw, Cyfrinachau a Chwelwyddau i wella ymwybyddiaeth o achosion o gamfanteision rhywiol ar bobl ifanc.